Ciao ti. Forsa est er già udia dels terratrembels quist lündeschdi in Türchia ed in Siria. In la regiun intuorn al südost da la Türchia ed il nord da la Siria haja dat in lündeschdi ün fich ferm terratrembel. Sün la scala da Richter chi va fin a maximal desch ha al terratrembel gnü üna fermezza da 7,8. Durant las prosmas uras haja lura dat amo püs terratrembels pü levs. Pervi dals terratrembels sun üna pruna chasas crodadas insembel ed han uschè sepulì blers umans. Fin venderdi saira sun fingià gnüts dombrats passa 22.000 morts e mortas. Disperadamaing tschercha la glieud amo adüna davo confamiliars ed amias. Eir in Türchia ed in Siria esa pel mumaint però inviern. Id es fich fraid ed i naiva per part dafatta. Da salvar persunas our da las ruinas es perquai amo pü difficil. Lapro vegn al privel cha amo dapü chasas pudessan croder insembel. Cunquai chi'd es in Siria daspö 12 ons eir amo üna guerra, es l'ajüd impustüt in quista regiun fin uossa stgars. La solidarità e simpatia cun la Türchia e la Siria es fich gronda, uschè cha teams da tuot il muond s'han miss in viadi per güdar da tscherchar e salvar persunas sepulidas sot las ruinas. Pacas uras davo al terratrembel sun eir radund 80 specialistas e specialists svizzers sgolits in Türchia per güdar cul salvamaint. E cun els eir 14 chants da salvamaint. Schon speziel, sch'el fuonz trembla tuot in üna. Eu manatsch, forsa cugnuoschas quai eir. Tü est sün üna punt chi penda o sün üna s-chabellera chi sbaluonzcha e tü pensast be: «Boah, sun eir cuntaint sche sun darcheu cugiò sül fuonz inua ch'inguotta as mova pü.» Ma del tuot vaira nun es quai. Il fuonz suot nos fuonz, u cul nom güst, las plattas tectonicas, sun adüna ün po in movimaint. E quei po, da temp a temp, er chaschuner ils terratrembels. Nos mund, cun ses continents verds ed ils mars blaus. Sot la terra e sot l'aua nun es nos mund però simplamaing üna gronda culla da crap. Sche no pigliain davent ils continents ed eir ils mars, vezzaina las plattas tectonicas. Per uschè dir la fundamainta da nos mond. Schabain cha quistas plattas sun enorm grevas e cler eir enorm grondas, dafatta püs millis kilometers, suna adüna ün zich in movimaint. Cur cha las plattas schmachan üna cunter tschella o van lura per part eir üna sot tschella, daja forzas incrediblas. Dain ün sguard pü precis sülla platta anatola e la platta araba. Quistas duos plattas s'inscuntran i'l südost da la Türchia, güst sul cunfin culla Siria. Fingià daspö fich lönch struschan quistas duos plattas üna vi da tschella. Üna va vers insü e tschella va vers ingiò. Sche quai capita be planin, nu bada qua ningün. Las enormas plattas restan però adüna darcheu pichadas e's bloccheschan. Cul gir dals ons daja perquai fich fich grondas tensiuns. Sco quist'eivna i'l südost da la Türchia es la tensiun ün di lura uschè gronda chi dà ün ruc e las plattas fan ün sigl. Tuot l'energia dals ultims tschients ons vegn libra cun ün sfratg. Al lö da quist ruc, nomnà al epicenter, es eir al lö ingio cha'l terratrembel es al pü ferm. Pü dastrusch chi's es al epicenter, pü ferm cha la terra trembla. Interas citats vegnan squassadas tras ed uschè eir las chasas. Davo ün grev terratrembel daja suvent grondas sfessas, gronds dons vi da las chasas ed uschè displaschaivelmaing eir bleras mortas e ferits. Per furtüna schlischan las plattas tectonicas pel pü magari bain ün dasper l'oter vi. Uschè cha do bainschi mincha di millis da terratrembels sül inter muond. Ma perquai cha las plattas nu restan lönch fermedas ün vi da l'oter, sun ils terratrembels uschè debels cha nus vadains ünguotta da quel. E hai, er in Svizra es quai uschè. En Svizra datti mintga di treis tochen quater tiaratriembels. Sentì sent'ins denton ils paucs. Numnadamein mo diesch tochen 20 tiaratriembels per onn. Sch'i vegn construiu niev in baghetg ston ins mirar da tener en certas cundiziuns. Aschia duein persunas vegnir protegidas en in cass d'in tiaratriembel ed ils baghetgs buc ir en paglia. E la funcziun da baghetgs impurtonts sco spitals ni centralas da pumpiers sto esser garantida. Aschia ha per exempel Basilea schon avon in pèr onns priu mesiras. Els han segirau il baghetg dals pumpiers. En in cass da tiaratriembel ston els saver gidar. E perquei ei l'entira casa vegnida messa sin plumatschs da gummi. Aschia resta la casa segira e schi trembla. E punts e spitals duein esser segirs. E quels ein vegni controllai e meglierai nua ch'igl ei stau necessari. E la pli aulta casa dalla Svizra, la tuor dalla firma Roche, ei è baghiada per tener ora tiaratriembels. Ma dein nus in cuc egl exteriur. Il Taipei 101. El pli ault baghetg da Taiwan sesanfla il sistem che egualisescha vibraziuns. Ina balla d'itschal che peisa 600 tonnas, circa 100 elefants. Sch'in tiaratriembel metta en moviment ils scrattaneblas, ballontscha è quella balla, adina cunter il moviment del tiaratriembel. Tras quel moviment resta il baghetg senza donns en ballontscha. E forsa anche da dir, in Svizra as fa quint cha do be mincha tschinquanta fin 150 ans ün terratrembel cun dans pü grands. Ma ün telmaing ferm terratrembel cun Türchia e Siria nun ho que in Svizra encha medo. Oppa! Era Falera trembla quei regularmaing, ma ingüna temma. Na il fuonz, dimpersè las bandas da hockey. E perche che là nu fa mel, drovan Demian e siu team üna pruna equipamaint. Per far or da Demian el scolar, Demian el hockeyan, voja desch pass. Es pront? Quist es svelt. Hast tü vis che equipment ch'el ha tuot trat aint? Also l'emprem trat giu en sco in combi ed lu trat giu en stulpas, caultschas grossas, patinas, tschoners da schenugl, tschoner da culiez, tschoner da venter, tschoner da cumbels, lu la capellina, lu ils vons. Üna pruna schoners. Per far our da Demian al hockeyan, darcheu Demian al scolar, voja lura però be ün pass, nempe quel da Patrick Fischer sül glatsch. Patrick Fischer es il trenader da l'equipa naziunala e el trenescha hoz als juniors e las junioras sül glatsch. Wow, para da far sen to quists schoners. Hockey ist einfach, man weiss, es ist auf, man ist auf dem Eis, man hat erst mal Schlittschuhe an und dann kann schon etwas passieren. Und darum muss man gut geschützt sein, vor allem die Extremitäten, Knie, Schultern und der Kopf. Und wenn man auf den Kopf geht, auf dem Eis oder sonst, sei es beim Skifahren und so, kann man natürlich extrem gefährliche Verletzungen davontragen. Id es dimena bun d'avair dasper tuot ils schoners ed ils patins adüna eir üna chaplina schi's va sül glatsch. Davo ün training chi'd es stat Mega cool. Paketa Demian tuot ses schoners e sia chaplina darcheu aint la taschuna. Ed eir grazia a las chaplinas restan els pass imprais hoz amo lönch aint ils chest dals hockeyians e las hockeyanas dal futur. Mega cool. Co clap er è güsta gust sün hockey. Per fortüna es güst quista saira il derby grischun trenter Arosa e Cuira. Ma per river auncha punctuel sü Arosa per il giö, ja, devo uossa da dir dimena. Tschüss!